Saib tam sim ntawm no cov niam tub txiv tub nyuag cov tub cov nyab, me tub me nyuam sawv daws hnub no sawv daws npaj npaj siab yuav mus khaws qwj no na. Yuav coj nej sawv daws nrog peb mus khaws qwj os. Yuav mus khaws qwj, khaws qwj dej loj na. Nyiam nyiam noj qwj tag zog li thiab nyob pem toj siab ces lub sij hawm phav ntawd me tub me nyuam yuav los mus khaws qwj los tau noj ua tshais ua hmo thiab. Tej niam tej txiv sawv daws sib yaum sib yaum ces yuav mus khaws qwj dawb. No coj pog nrog peb mus khaws qwj dawb. Nrog peb mus khaws qwj ua ke dawb, cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog peb lub zos Him Maum Phee na, es peb yuav mus khaws qwj ua ke dawb. Peb mus khaws qwj no yog peb cov tub cov nyab xeeb leej xeeb ntxwv xws li yog Nom Yias cov tub nyab xeeb leej xeeb ntxwv sawv daws yuav sib yaum sib yaum mus khaws qwj nyob rau dej loj tus dej Nab Xwm no na. No na, hnub no peb yuav tuaj mus khaws qwj noj qwj na, peb twb tuaj txog ntawm ib nrab kev lawm na. Hnub no mas peb coob npaum no na, nej sim saib na, tom qab no mas coob tiag li na. Peb coob no yuav mus noj qwj na. No, cov no yog cov tub cov nyab, Nom Yias cov tub cov nyab xeeb leej xeeb ntxwv hnub no tuaj mus khaws qwj, tuaj mus ua si dawb khaws qwj dawb, nyob rau ntawm Nab Xwm. Cov me tub me nyuam ib leeg ib tug dai ntawm xub ntiag tuaj mus li lauj, muaj siab tshaj plaws li. Pab nrog peb mus ua ke dawb, tab tom yuav nqis qhov no lawm hauv, mus seb deb npaum cas lawm. Tsis lawv nkag laj kab no thiab lauj. Nkag laj kab coj ib co me nyuam me me quav thiab mas. Lom zem tiag tiag hnub no. Pog tuaj tib si lauj, coj tus laus tuaj thiab lauj. Pais na, hnub no peb tuaj mus khaws qwj, coj cov ntxhais thiab cov tub thiab cov nyab thiab sawv daws tuaj mus na, pog tuaj thiab na. Tej kev mas phem kawg li thiab, kev nce toj nqis hav tshaj plaws. Ub, muaj ib tug ntog nrad. Tsis pob tw mob dhau lawm, tam no kev phem dhau lawm. Coj cov me nyuam me me thiab, tej kev nqis hav tshaj plaws li thiab. Kev phem tshaj li, tuaj khaws qwj. Khaws qwj nyob rau Nab Xwm na. Cov phooj ywg leej twg xav noj qwj ces tuaj khaws qwj ntawm no na. Qwj nyob rau ntawm no muaj qwj thiab muaj ntses thiab, sawv daws tuaj rau ntawm no, tuaj noj qwj, tuaj ua si lom zem nyob rau ntawm no na. Tuaj txog lawm. Lub caij ntuj qhua na, lub 3 hlis ntuj. Tuaj coob tas tas lawm, tuaj coob tshaj plaws, tuaj khaws qwj xwb lom zem ntws lawm. Cov pog tuaj thiab, hnub no pog tuaj khaws qwj. Vim txoj kev lom zem nyob pem toj siab ces sawv daws sib yaum tuaj mus khaws qwj lom zem no xwb. Koj tuaj mus dab tsi? Qwj los? Tus me me quav no paub khaws qwj a. Tuaj khaws qwj na, khaws qwj ces khaws li no xwb. Yog muaj lub tsom iav ces coj tsom iav tsom hauv qab pob zeb thiaj pom thiab na. Yog tsis muaj ces yuav tau rho yus ob lub qhov muag ntsia kom zoo zoo tsam qab pob zeb ces xuas xuas ywj xuas swb xwb na. Khaws qwj dawb, khaws qwj ib tsam zoj seb ib leeg tau npaum li cas na. Tuaj khaws qwj noj qwj xwb, tuaj li no xwb los tuaj xuas xuas seb puas laib ib leeg ib lub hnab sev, ib leeg ib lub hnab, seb leej twg ho laib npaum li cas. Tau ces ib tsam mam coj mus noj ua ke dawb, peb mam coj mus tsoo qwj nqus qwj ua ke dawb. Hnub no coj cov ntxhais tuaj khaws qwj dawb. Cov no xyov puas tau txawj khaws qwj, thawj thawj zaug xwb. Tuaj xam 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 xuas xuas qab pob zeb seb puas laib nawb. Tsev loj heev tsa tsis tau. Pob zeb cog hauv. Khaws qwj yuav tau tsom kom ze tshaj plaws ntawm nplaim dej na. Xauj ze ze ntawm nplaim dej thiaj pom qwj na. Hnub no cov tub cov nyab cov ntxhais, cov niam cov txiv sawv daws tuaj sib yaum tuaj khaws qwj dawb, khaws qwj ces khaws li no xwb na. Pom lub loj tiag kuv ceeb ib plhaw os. Thiab dej mas pas muaj xwb tsev muaj av mos thiab li. Coj me tub me nyuam coob coob tuaj, sawv daws tuaj lom zem khaws qwj dawb. Dej laim lawm thiab ces pab tsis tau li os, tsis pom qab thu li os. Cov pob zeb na tib co ntxim dawb tau, dawb lub twg los tawv li tawv xwb. Cov qwj no lub caij sij hawm tsaus ntuj qwj thiaj li tawm na, thiaj li pom thiab tau kab teeb tuaj khaws thiaj li khaws laib. Tsis nyob rau lub sij hawm nruab hnub, lub caij nruab hnub no ces yuav tau tsa qab pob zeb thiab coj ib lub koob tsom saib puag hauv qab thu, maj mam saib tuaj mus thiaj khaws laib qwj na. Kev khaws qwj no yuav tau ua tib zoo saib tib zoo ntsia ua tib zoo tsom, saib ntev ntev thiaj li khaws tau qwj no na. Tau ib xuj no koj khaws li ob lub yom. Ntub txhua yam li av tsam no kuv na. Ntub txhua yam li cas no kuv tseem kho chaw li. Tus me me no los nrog nej thiab os. Ntub txhua yam li no tsam no. Tuaj khaws qwj tab sis ho tsis xav pub ntub li thiab. Nyab ntub zog ntub zog li. Kuv tseem pom ob lub loj loj no koj nti kiag tsis pom. Tuaj khaws qw lawm, khaws qw los zem sab plawv. Tob kav liam, tob ntub tas du lug los kav liam li os. Koj tsis paub tias peb tuaj Ntxawm Ntxuam thiab Ntxawm Kos nkawd ces nkawd maj ploj kiag ploj kiag mus khaws. Ua cas nej twb dhau tag kuv tseem pom ib tug nyob no thiab, nws tuaj qw ruam. Lawv tej no muaj muaj ho neb txhob mus tseem ceeb mas. Es twb tsis mus ne, nres no. Tuaj khaws qw os, tsam no ces ib leeg tau ib qhab hnab nawb. Ib leeg twb tau ib qab hnab, ib qab hnab sev, ib qab hnab yam na. Khaws li ob peb xuab moos xwb ces twb txaus na. Ces ib pliag mam coj mus ua noj peb sawv daws mam noj qw, haus qw, haus kua qw, nqus qw ua ke dawb. Tuaj khaws qw hnub no. Tej qhov dej tob tob los yeej yuav tau pais li, tej qhov muaj qw ces yeej tsis ntshai dej tob li lawm. Muaj ntses ces yeej tsis ntshai dej tob, muaj qw los tsis ntshai dej tob li thiab lauj. Cov no mas ntshaw ntshaw qw tag zog lauj. Npau pa npau pa ib chim rau qab thum xwb lauj. Ib pliag xwb ces ib leeg tau ib qab hnab li no na. Pab mam li 30 nas this, khaws li ob peb xuab moos xwb ces yeej txaus lawm na. Khaws qw dawb, tsam no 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 ces khaws mus khaws los ib leeg tau ib ob hnab zoo li no na. Tau ib qab nta hnab yas na. Peb tus ab huam lab ob lub phiav deg nyiam phiav deg tshaj plaws. Yuav muab noj nyoos li na. Phiav deg zoo cas? Zoo koj hab. Koj puas yog tus khaws? Leej twg khaws na? Phiav deg os. Ab huam mas ntshaw phiav deg tshaj. Tuaj khaws qw dawb, coj tus laus tuaj zov me nyuam tib si dawb. Tus niam tuaj zov me nyuam, ces coj pog tuaj zov me nyuam ces cov tub cov nyab mus khaws qw lawm. Kab pum, kab pum dawb tus no. Qw dawb, cov qw dej loj zoo no na. Khaws kiag puag nram hav dej ces coj mus hau noj na. Tshiab tshiab no thiaj li qab na. Yeej yuav tom tab laj xwb ces lawv khaws tau ntau ntau hnub lawm ces tus qw yuag yuag lawm tsis qab lawm. Khaws kiag nram hav dej no coj mus tsoo noj kiag xwb mas thiaj li qab na. Tsam no los mus tsev lawm, khaws tau ib leeg ib nta hnab yas qw lawm ces los mus tsev lawm. Hnub no tag nrho me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv pog tib si, peb tuaj mus khaws qw, khaws qw ces khaws tau me ntsis tau noj ces peb los mus tsev lawm. Tau li cas noj li ntawd lawm. Tej kev no yeej phem tshaj plaws li thiab, nce toj thiab, ntxim hav kawg li los yuav tau maj mam tuaj maj mam rov qab nawb. Ib pliag no peb yuav coj mus ua rau peb sawv daws noj nawb, nrog peb mus noj qwj ua ke nawb cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Tau ib leeg ib hnab qwj, yeej tau ntau thiab tau noj npaum no na. Tuaj hnub no tsim nyog cov niam tsev no yog cov tuaj mus khaws qwj nyob rau hnub no na. Leej twg xav noj qwj no ces tuaj rau nram Nab Xwm ntawm no. No peb tuaj khaws ib leeg laib ib nta hnab no na. Yeej tsim nyog na, tuaj khaws li ob peb xuab moos xwb os. Ces laib li no na tsim nyog os. Leej twg xav tuaj noj ntses noj qwj ces tuaj nram no. Cov qwj dej loj no yeej qab tshaj plaws na. Qab tshaj plaws na, tsis dag na. Cov no khaws qwj tshaib plab tas, tam no twb 1 moos tawm. Ces ntim mov tib si, tuaj noj mov ntsia kua txob. Rau qhov tias tsis tas ua qwj ua ntses noj na, mam coj mus noj tom tsev na. Coob sawv daws tuaj, sawv daws tuaj. Tsis noj li tsam no na, tsis tau pub leej twg noj. Noj mov ntsia kua txob ua ke rau. Peb tus ab huam, ab huam tshaib plab tsam no. Tuaj khaws qwj no pom lawv ib co ntawm no tab tom mus laub kav xawb tsev kav tsawb puag nram kwj ha los na. Lawv txiav kav tsawb laub kav tsawb los mus pub nyuj na. Lub sij hawm no lub caij no yog lub caij ntuj qhuav lawm, tsis muaj zaub nyuj na, ces txiav kav tsawb los mus pub nyuj xwb. Los mus tsev lawm tsam no. Tsam no peb khaws tau ib leeg qho qwj lawm. Qwj tshuav ntau na, tshuav ntau tseem muaj siab tshaj plaws li. Tsis xav los mus tsev li tab sis mas tsam no tav su thiab ces tshaib plab ces sawv daws los mus tsev lawm, lwm npaj mam rov qab tuaj khaws. Leej twg xav tuaj khaws qwj ces tuaj lawm, tuaj hais peb, peb mam coj tuaj khaws qwj lawm. Qwj nyob rau lub sij hawm caij ntuj qhua no thiaj khaws tau xwb dab. Dej me lawm dej nqhuab na. Tuaj na, tsam no peb los mus tsev peb yuav coj qwj los mus ua noj. Lwm npaj peb mam rov qab tuaj dua na. Peb tab tom sawv kev kiag los mus tsev na, peb yuav los mus noj qwj na, tsam no tshaib plab kawg nkaus li lawm. Tej kev phem li tiag. Tej kev no phem phem tas zog lawm. Kev no ces lam xwb, coj tsheb tuaj kaus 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 tsheb. Kaus tib tsheb coj tsheb li. Tag nrho lub tiaj no ntxuav deb thiab. Koj tom ntej tsam kuv ua raug koj, tsam puag tom ub, rov tsev no ub no ces raug koj tas deb deb. Saib no yog qwj lawm, tab tom tsoo qwj yuav ua qwj noj na. Hnub no peb mus khaws qwj los tau ib qab phiab no. Ib qab phiab no ces yuav coj los ua noj na. Ib pliag saum no seb yuav ua li cas, yuav kib los yuav hau yuav ua li cas na. Sawv daws saib peb ua qwj no ua li cas na. Cov qwj mus khaws tau los yus ua noj yus tau muab tsoo lub qab kom nws dim pa. Thaum hau los yus yuav nqus thiaj nqus tau lub qwj los noj na. Yog li no kev ua qwj no yus tau ua li nej pom ntawm no. Yus tau muab yav qab ntawd tsoo, tsoo thiaj dim pa na. Ob peb leeg sib pab ua, sib pab nroos sib pab nroos ua na. Tsis muaj cov niag, hauv quav tsis muaj cov muaj na. Ob peb xyoos ib muaj tab sis ob xyoos no li muaj lawv tas li tsis muaj. Cov qwj no yus tau muab tsoo qab nws dim pa thaum hau siav los thiaj li nqus tau noj tau lub qwj hauv na. Txhom lawv yog ntses no. No yog cov tsis tau tsoo lub qab, cov qwj nyuam qhuav mus khaws los tshiab tshiab ntawd xwb. Khaws kiag coj los txog ces coj los tsoo kiag coj los ua noj tshiab tshiab xwb thiaj li qab na. Tsis tau muab lub qab ntse ntse ntawd tsoo pov tseg thiaj li nqus tau noj. Saib ntawm no yog peb tsoo qwj lawm, tsoo qwj tab tom yuav muab qwj zawv tag ces yuav muab hau noj, yuav muab coj los kib noj. Cov phooj cov ywg cov niam cov txiv sawv daws hnub twg xav noj qwj ces tuaj ntawm peb lub zos ntawm no na. Lub zos ntawm no ze ze rau ntug dej loj, ze ze nyob rau ntug dej loj Nab Nwj los yog dej Nab Xwm. Ces peb xav noj qwj ces peb cia li pais khaws tsuag nram kwj ha nram kwj deg los noj xwb. Twg xav noj qwj ces tuaj na. Tam sim no peb tab tom yuav noj na. Ib pliag saum no ua tau siav nrog peb noj ua ke na cov phooj ywg cov niam cov txiv tag nrho txhua leej txhua tus na. Nqa khob tuaj ce pem xij nws koj hau na. Tsuab tsuab. Thaum txias txias no thiaj qab, thiab thaum sab sab no thiaj li qab. Qab lub khob loj thiaj li. Koj pem xij haus lawm no. Tsoo qwj thiab haus pem xij. No haus tsis ua tsaug rau tus yuav los. Hnub no tau pem xij haus ntawm tim ais na. Niam thiab txiv nyob tim ub ces tsis laib haus lauj, peb haus tim no tas lawm. Ais mas yuav tsum muab kiag taub los ais kom ais nyuav kom tag nrho. Zoo qhov ais tau kiag ais nqa tej lias los rau nej noj no ua ntej, ntshai tsam ais muab xab loos pem ua ntej tas ces nej pawv. Muab tso kom nchuav, twb kom noj tsis kam noj. Tab tom muab zawv na. Cov qwj no thaum muab tsoo tag lub qab lawm yuav muab hau noj ua noj yuav tau muab coj los zawv li no thiab. Zawv li no kom cov av mos uas cov qwj no noj av mos xwb na. Ncaim av mos thiab noj av mos xwb ces yuav tau zawv li no kom cov av mos tawm kom tag. Thaum twg zawv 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 thaum twg cov kua no ntshiab ntshiab lawm mam li coj los ua noj thiaj li qab na. Ib nta tais kiag li lawm. Npaum li no mas ib pliag thiaj txaus noj thiaj txaus nqus na. Peb kuv qwj ua ke, noj qwj ua ke na, ib pliag saum no ces tau noj na. Zawv ob lwm peb lwm li, lawv zawv thaum twg tsis muaj cov kua no tsis nro, cov kua no ntshiab ntshiab ces thiaj li tau na. Zoo tiag tiag. Zoo nkauj tiag ko taw mas. Me me li qaib qus tiag tiag. Coj mus khi kom seej seej tso yuav coj mus dib qaib qus na. Ko taw me me, qaib qus mas ko taw me me na qaib qus. Noob qaib qus pom ib ntawm no. Coj mus rau cov puag saib puas daug. Tsis daug, yog tsis muaj lau no laj daug. Kuv twb tiag mas ob niag tau tau twb coj mus. Noj qus dua na. Tus poj no mas seev tshaj plaws li, seev tshaj plaws li, suab zoo tiag tiag li. Yuav coj mus khi kom seej seej, ob hnub yuav coj mus cuab qaib qus. Lub caij no caij cuab qaib qus qus na. Yog kom muab txoj hlua tom kab tab khi. No yog tus lau na, no yog tus lau qaib qus tiag tiag na tus no na. Muab khwb rau no seej seej lawm thiab. Leej twg nyiam qaib qus los noog tau na, nyiam qaib qus, qaib qus no twb muab khwb tau ib xyoos no kiag na. Coj mus cuab tau tus ciaj ciaj yeej yog tus laus laus li no lawm. Ces lub caij no tab tom pib khav na, plaub me nyuam qhuav pib liab no xwb na. Leej twg nyiam qaib qus ces noog tau na, noog tau na. Yog qaib qus tiag tiag li tsis dag lawm. Qaib qus daj na, tus no zoo nkauj tshaj plaws. Tab tom pib liab na, cov plaub tab tom pib liab no xwb. Leej twg nyiam qaib qus ces noog tau na, kwv tij neej tsa cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. No thiaj tseem tseem yog qaib qus tiag tiag na. Ko taw ntev na, ko taw ntev ntev lawm. Tus no qua suab zoo kawg li na. Rau poj seev xwb ces yeej qua na, tab sis hnub no nws nyuam qhuav pib khav xwb na. No yog cov qwj thaum muab tsaug tau tiav tiav zoo zoo lawm na. Qwj dej loj na, cov qwj no qab tshaj plaws li na, qab kua thiab. Nqus kiag lub qwj coj los noj los yeej qab kawg nkaus li thiab. Muab tso ntawm lub tog thoov. Ib qab, ib nta lauj kaub xwb ces ib qab. Lauj kaub no los yeej loj feem cua, sawv daws yuav tsum coob feem cua nkaus thiaj npaum yeej na. Cov qij no yuav tau muab coj los qij do thiab qha thiab hu kib ua ntej sib xyaw li no, txog cov qwj mam li rau kua rau thiab yuav haus kua thiab mam nqus cov qwj thiab no na. Mas ib chim ua ua li no na thiab qab, yuav tau rau qaub rau thiab muab nplooj qaub li cas los coj los tso rau thiab. Hnub no ces tsis muaj dab tsi ces sawv daws sib yaum mus khaws qwj coj los ua noj no na. Pliag saum no ces tau noj na. Peb yuav noj qwj na, peb xab loos noj qwj na. Noj qwj na, tsam no ua tiav hlo lawm, tsam no siav siav lawm na. Los peb cov niam tub txiv tub, cov tub cov nyab, cov xeeb leej xeeb ntxwv tag nrho txhua leej txhua tus na, peb sawv daws noj qwj ua ke. Hnub no zoo nkaus hauj lwm ntau kawg tab sis tsis muaj sij hawm mus lom zem noj qwj noj ntses ces sawv daws muab lub sij hawm ntawm no mus nrhiav qwj nrhiav ntses puag nram kwj deg coj los hau noj. Cov no, peb sawv daws nqus qwj ua ke, noj qwj haus kua qwj dawb, qab tshaj plaws li lawm, qwj dej loj no. Noj qwj xwb los yeej cia siab ntsoov hais tias sawv daws yuav tau pais noj qwj, nqus qwj. Ib leeg ib tais ntawm no yog qwj na. Ib leeg ib tais, ib leeg ib tais no nqus tais zog. Qwj dawb, cov qwj no yog qwj dej loj, mus khaws kiag puag nram kwj ha kwj deg coj los noj tshiab tshiab xwb. No nrog peb noj ua ke dawb, ke noj ke haus kua thiab ke nqus qwj thiab. Yog yus txawj nqus qwj thiab tsis txaj muag ces qwj no yeej yog ib yam qab kawg nkaus thiab qab kua kawg kiag na. Tab sis ib txhia vauv txaj txaj muag ces tuaj txog ces nqus qwj ces tsis tshua kam nqus pes tsawg na. Tus laus los yeej nqus qwj keej keej xwb lauj. Cov no ib txwm no noj qwj los mas cov qwj no tseem laus los yeej nqus tau ib yam na. Qab tiag, qab tiag tiag. Qab tshaj plaws. Sib tw nqus qwj. Kwv tij phooj ywg, kwv tij neej tsa, kwv tij kwv npawg txhua leej txhua tus leej twg xav noj qwj ces tuaj tim peb lub zos Him Maum Phee na. Peb lub zos tim no hais txog noj ntses noj qwj xwb yeej tseem tshuav thiab. Tuaj ces peb sawv daws mus noj ua ke puag nram kwj ha kwj deg los tau, ho mus khaws ua rau puag nram kwj deg kwj ha mas coj los ua noj hauv vaj hauv tsev los yeej qab, yeej tau ib yam nkaus na. Kwv tij kwv npawg txhua leej txhua tus nyob deb nyob ze tuaj nrog peb noj qwj dawb. Muaj npias tib si na, yuav haus npias me ntsis ntxuag thiab. Yus tej yawm yij yawm dab kwv tij kwv npawg tuaj sib saib sib xyuas tuaj nqus qwj ua ke xwb los yeej yog txoj kev sib hlub lawm. Cov tas ne cov qwj lawm, nqus ces tso kiag saum phaj mov xwb no. Qab tshaj plaws muaj piav deg tib si lawm. Qab tshaj plaws muaj cov lub piav deg loj li loj. Hais kiag piav deg mus noj xwb ntag. Khaws qwj thiab khaws piav deg lom zem kawg lawm. Lom zem tas tas thiab. Coj los noj no los noj tau tsim nyog tas zog li na. Tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv tus hlob tus ntxhais tus laus tus hluas los sawv daws yeej noj tau tib yam nkaus. Tus tsis txawj nqus ces cov laus nqus rau cov me nyuam yaus noj na. Tus tsis txawj nqus tsis txawj noj qwj ces haus haus cov kua xwb los yeej txaus siab hlo li na. Li no xwb na. Thaij li no rau sawv daws tau saib xwb. Lwm niaj lwm zaus peb yuav tuaj mus noj qwj, ces peb mam thaij rau sawv daws tau saib txuas mus ntxiv na. Thaij li no lawm xwb. Yog tej niam tej txiv sawv daws tau noj ua ke, qab kawg kiag lawm. Li no xwb na. Lwm niaj lwm zaus hnub twg xav noj no ces los peb mam mus noj ua ke na. Hnub no peb mus yos qwj khaws qwj coj los noj hauv vaj hauv tsev ces thaij li no rau peb sawv daws tau saib lawm xwb. Ua tsaug ntau txhua leej txhua tus uas pab saib thiab pab txhawb nqa peb tshooj YouTube Neej Tshiab Neej Lig puag thaum pib los txog thaum xaus los rau tas ntuj li no. Ua tsaug ntau txhua leej txhua tus. Leej twg xav saib dab tsi kev noj kev haus, ua noj ua haus, mus txawb txhia laj txhia xwm, txawb khoom noj khoom haus raws hav zoov hav tsuag, peb tseem yuav thaij ntau ntau rau nej sawv daws tau saib txuas mus ntxiv nawb. Ua tsaug ntau nawb.